Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahed báiyain, boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Kessú onoráre hálotor tokaza hísabe onorár muúntu kessú házir goijjum bóliyaré, onorár hañsé kessú foóñsai diyum bóliyaré, aññí acá gorír Rohingya Best Team-or torfótti. Tóile mor báiyain, zoruri hotá tokazar uore ki buli hoilé dui part loiyaré hotá hoó zaibou. Uggúa part óiye dé Mog terroristor part, toi dusra part óiye dé refugee mazé zibá Arkan Rohingya Society de asé, ki nam hoó, ARPH, PHAR de asé, ibár de asé, ki nam hoó, chairman zibá Mister Zubair sáb asé yá, Daktor Zubair hoiléo hoó, Mister Zubair sáb hoiléo hoó. Tóile manúicor part-or mazé kessú hotá hoó zaibou. Honó golot giya no, íbar honó opposite no, íbar ekkára hás foriso. Onorár muúntu incállah házir gorá zaibou. Tóile aññí acá gorí de onorá añár hotá hámica zendilla fúno, fúniyaré muúmika age boçíba bóliyaré aññí acá gorír. Hók adde bateloré forók goríyaré, hókkor fúañti óiyaré onorá Allah diyé dé jan, Allah diyé dé maloré, Allar muhábbotor mazé, Allar Rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé dhaliyaré, Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti óiyaré, Allar ducmon, muminor ducmon, Rohingyar ducmon, Mog Bormar terroristoré cáçai nizaibá goi bóliyaré Arkanottí aññí yián acá gorír. Tóile aiyó báiye ki hoitó saádde ekká fúni sai. Toi ek nombor part-or mazé zibá Mog terrorist, zalem Mog bagi terrorist zibá de asé yá, de asé Mister Cobbir sábe yá, Moulana Cobbir sábe ze ekká hotá hoiló yá, moigga uggúaye hoóde hoór, de asé ki nam hoó, Arkanor mazé duwá koum asé, añára hálika Arkanor azadiré loi no faijjúm, Arkanor hókdar de asé ki nam hoó, Ruáingga hoóde koum híba yó asé, híbará loi, hítara loi, añára loiyaré tibil tok goríyaré de asé, héen gorí táka foribó. Héen hoiyaré Mister Cobbir sábe aijja 8 tarík, 2 mac, February mac, 2025-or mazé de asé hotá yián hoiló yá. 8 tarík, 2 mac, 2025. Aijja hotágan hoiló yá. Moigga hoódde bóli, hoóde Arkanor mazé duwá koum asé, hoóde Ruáingga adde, hoóde añára Mog, hoóde Moge hoóde hálika Arkanor azadiré loi no faribó, Ruáingga sára héen hoór bóli yá. Añárar Moulana Cobbir sábe hoiló de yá. Tóile mor báiyain, Mogor, Mog Bormar terroristor main target óilde Mogoré maribólla powerful gorí hone diyé? Bormar governmente, Bormar terrorist governmente mariyaré añáráre hótom gorí felaibólla bóliyaré Mogoré powerful gorí diyé de, mor báiyain. Tóile Mogottí ekkán dilor mazé accíl de hondilla, yáni Arkanottí Ruáinggaré hótom gorí felaiyaré tará Mogor dec banaibólla bóliyaré. Bormar plan hondilla accíl bóli hoilé, Bormar zibá terrorist government asé yá, terrorist council military zibá asé yá, New Bengal ottí loiyaré, tóile hítarar nozoriya ki accíl de ze? Yáni Mog terrorist ra de Bormare, Ruáinggare lagai di, dinuware hótom gorí felaiyaré, tará de asé kiyamot foijjontolla Arkanor girós boni tákon. Arkanor ayamoduni tará hon, tará Arkanor girós boni tákon. Ruáinggare adde Mog terroristore lagai di, maraiyaré hótom gorí, tará de asé girós boni tákon. Mok terroristor nozoriya ki accíl de ze, Bormaye zettór mazé, Bormar terrorist government e zettór mazé Mok terroristoré powerful gorí diyé, onti onti Mok golaiyaré. Tóile de asé ki nam hoó, Ruáingaré mariyaré hótom gorí félaiyaré, Moge Borma terroristottú alok goríyaré, Mogor dec banai tákon. Tóile Mogor dec banai tákibolla, Moge ki goijjé ela? Bangladecór bol loiyé, Indiyar bol loiyé, Cainar bol loiyé. Saiyó amar báiyain. Tóile Allar rahámote, Allar fozole, Allah tobarok wa taala Ruáinga koumor uore rahám goríyaré, muhábbot gorí, ador gorí, doya goríyaré, Allah taala nosórot goijjé de ki buli hoilé, e Al Yakin hoiyaré jomaat ibáre, zibár nam Háfezul Kuran, Háfezul Kuran, Háfez Ataullah sáb. No buzó? Tóile Allah tobarok wa taala beci gorí háyat douk, beca beci gorí rizikor farot gorí douk, beca beci de asé ki nam hoó, bhumika age baçái douk. Hár kisima waba bala musibotte Allah tobarok wa taala Háfezul Kuran Háfez Ataullah sábor, Amirul Muminin, tañr de asé ki nam hoó, Allah taala hefazot rakók. Borkarar, borfur kamiyab rakók. Arkanor girós banaiyaré de asé Allah tobarok wa taala híbare duniyar mazé kamiyab gorók. Tóile mor báiyain, e jomaat ibá Allah tobarok wa taala añáráre rahámot diyé de, ibá nosórot diyé de mor báiyain. Tóile aijja ekku fiçaiye, ehón Mok terroristor dilottú uán nili giyé goi, honnán? Arkanoré añára loiyum, Arkanor azadi añára goijjum, Arkanor amodoni añára háiyum, Ruáingaré hótom goijjum. Héen hoi zibá monsuba banaiyaré, Indiyar ror bol loiyaré, Banglar bol loiyaré, Cinar bol loiyaré, Thailenor bol loiyaré, baade Mok ókkol dola zibá goríyaré de asé Ruáingaré mari hótom gorí felaibólla cokkor loila, e híba mazé Arkan Ruáinga Salvation Army ye zibá Allar ma nosórot goijjé, e Allar nosórote añárar amire muhtaram Háfezul Kuran Háfez Ataullah sáb, háfezahullah. Tóile maira zettót dóijje, mor báiyain, Mok terrorist ela dá dóijje, moredde, fottí morer. Tó Mok terrorist hoi fare, Ruáingar mujahed, Al Yakinottú hozon cóhid ór, hí Mok terrorist hoi fare. Al Yakinottú ki ór no ór, hí Mok terrorist hoi fare. Tóile Mok terrorist de asé 19% hóñça de híyan ehón Mok terrorist zani giyé goi. 100% zita de híyan Al Yakin Arsar jomaat, fura duniyaye fura koume towajjo diyé de híyan, fura duniyaye fura koume dua gorédde híyan, fura koume fura duniyaye de asé hók de híyan, mani loiyé de híyan, Mok terrorist buzí faijjé. Kiyólla? 90% Mok de asé, Mok terrorist hóñça de hétolla. Híyan Borma terrorist hoi faijjé. Tohón tolla mor muhtaram báiyain, ehón Mok terrorist e kaka ki hoór? Óde Ruáingaré laibo, Ruáingaré tibil thík gorá foribó, Ruáingaré laibo, Ruáinga sára añára Arkanor azadi loi no faijjum. Kiyólla? Mok terroristor moot hansabar gurat aigiyói de. Mok terrorist hodún moijjé de híyan, aró keén moribó de híyan, Mok terrorist e buzí faijjé. Tohón tolla mor báiyain, marar nam bazi. Maijjó ziti giyó goi, no maro siyasot goijjó, oinno oinno decór mazé uñíte fori táikto, zirú boni koborot zaiba goi, mor báiyain. Yián monot rakíba, yián yad rakíba hotá. Kende? Oinno oinno decór mazé siyasot goijjó, oinno oinno decór mazé fathi goijjó, uñíte fori tákiyaré, fura duniyar amodoni yó oinno oinno decót hábai fela foribó, tuáñrare suñí hái felaibó, tuáñra uñíte forar mazé koumottí de asé bodbu, koumor muúntu bac boniyaré, koumor muúntu katel boni duniyaittí tuáñra jahannamot zaiba goi. Tóile mor báiyain, aiyó wala gom gorí buzó, Arkan Ruáinga Salvation Armyr siyasot hotó bála, hotó cúndor, hotó kamiyabi, Kuran adde hádisor rucnir uore. Kurane hoódde ziyán tor zaga, híyanot zai tíyagói. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhallazina amanu, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Allah tabaraka wa taala ken hoódde de, ó iman ainné de añár bonda ókkol, ze zagar mazé tuáñrare hótom gorí féler, zaga híyanot zai tui híyanot tíyagói. Tor nosol, tor din, tor hók zeçé furai féler, hé tor hók híyanor uore tui tíyagói. Zettómma tui híyanor mazé tíyaibi, mui toré híyanor mazé nosurot gorim. Allaye hoódde, nosurot gorim de gorim, zobin híyanor toré girós banai dim, tor théngor tola aní dim, hén hoódde ze. Tóile mor báiyain, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Mokka Córif 13 bosór, Modina Córif 10 bosór. Tóile mor báiyain, eddin bairat no fua. Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam Modina Córifor mazé ze lorai, ze musibot, beggín sóijjo gora foijjé. Héndilla Mokka Córifor mazé ze lorai, ze musibot, perecani, beggín sóijjo goijjé. Allah tabaraka wa taala kamiyabir rasta kúli di felaiyé. Mokka Córiforó girós banaiyé, Modina Córiforó girós banaiyé. No buzó? Tóile dunú jahanor baccá banaiyé. Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam dhothi accíl Allar uore, imanor uore sabit accíl, Allar hukumor uore othol kaim accíl. Yá yó mor muhtaram báiyain, zibá ahle yakinor jomaat asé, Allar hukumor uore othol kaim asé, Kuran hádisor rocnir uore ful redi asé, mor báiyain, honó zindigit batele kessú gorí no faribó, incállah, biiznillah. Afganistanor mujahidore ki gorí no saá duniyaiye, héndilla Filistinor mujahidore ki gorí no saá, mor muhtaram báiyain. Tóile Arkanor mujahid zibá ahle yakin buli hoiyaré Kuran Córifor ayat loiyaré zibá lokob nam diyé, e jomaat ibáre yó batel ókkole kessú gorí no faribó, mor muhtaram báiyain. Tohón tolla mor Rohingya maa boinain zedún de asé, ki nam hoó, muhalafa goródde asó, de ahle yakinore no saá buli hoó, londi maiyafuain hodún rifuji tíyai eriya, hodún londi maiyafuain, ar napak maiyafuain eriya, napak londi maiyafuain, fajer maiyafuain hoó de eriya hínore. Fajer maiyafuain hodún batel hotá cúru goijjé. Te Allah hefazot gorouk, Allaye tarare hedayot douk. Tóile abodon endilla hotá no hoiba, gunagar óibo niyaré koborot zaiba goi. Rifujir ze batel maiyafuain ókkol, fajer maiyafuain ókkol, hókkor jomaator, Allar jomaator ze tará muhalafa goróra, tóile onora batel hísabe koborot zaiba goi, beca beci Allah tabaraka wa taala tuáñrare sáza dibo. Kiyólla? Allar nosurotor nacukuriya goró de hítolla. Allah tabaraka wa taala ze jomaatore añárar uore nosurot goijjé, hé jomaator nakodori goró de hítolla. Allah tabaraka wa taala ze jomaat añárar uore nosurot goijjé, hé jomaator sáñte beyadobi goró de hítolla. Tohón tolla rifujir mazé, Bangladecor mazé zedún Rohingya koumor nam diyaré hókkor jomaator beyadobi gorór, naformani gorór, be izzotor mazé dhábba lagor, meherbani gorí onorare mana gorí diya zadde ki buli hoilé, onora Allah tabaraka wa taalar kudurot uzu hiyal goró. Allah tabaraka wa taalar kudurot hottó de híyan, Allah hottó de híyan, Allah hottó boro gairot ola de híyan. Allaye tuáñre dekér né no dekér, tuñí híkka hiyal goró. Allah tabaraka wa taalar kahár uzu, gozob uzu tuáñra hiyal goró. Allah tabaraka wa taalar rahámotor acá goró, hedayotor acá goró. Onora hedayot tí mahárum no óiyo. Ibá Allaye añárare gabi nosurot goijjé, e jomaat ibá, e amir ibá, ibár matát toiyaré añára Allar hukum loiyaré añára Arkanor azadire loiyum de. Tóile e amir ibár, e amir sáb ibár naformani beyadobi ze tará gorór, onora dhoóñr boro azafor mazé mubtala tákiba, duniyar mazé yó, koboror mazé yó. E ham no goijjó mor báiyain, ibá bicí pak fittor jomaat, ibá pak fittor jomaat de iyanor sobut ki? Ze zobin tuáñr hók, ze zobinor mazé tuáñr maa boinaindor izzot hótom goijjé, ze zobinor mazé tuáñr nosol hótom goijjé, ze zobin ze hók tuáñr loi félaiyé, ze zagat tuáñr din Islam hótom gorí félaiyé, hé zagat tíyaiyaré Tará larái gorédde hítolla, itará hók de híyan sóbut. Mor báiyain. Tohón tolla bóliyaré añí hotá eddúror mazé awwal part dase fúrai dir. Dusára part or mazé zibá añárar Mistor Zubair sáb, yá Daktor Zubair sáb, ibá añárar dhake dhaikká manúic, ibá cúru óite ahéri añí onoráre ekkán forisoi dibolla sair. Añárar dase Daktor Zubair sábor bafor nam Mistor dase Nur Ahmod, Nur Ahmod. Ibár bafor nam Mistor Nur Ahmod. Tóile ibá Rengunor mazé accíl de manúic, itará nosóli tuangor manúic, hándani elómdar manúic, boro suwari bari zaola manúic, suwari bari zaola manúic, Mistor Zubair sábor mazé ar dón sombot beca beci de asé ki nam hoó, bála zaga zobin ó asé de manúic. Itarar Daktor Zubair sáb tarar dadar nosóli tuangor manúic ín. Tóile héilla ibá Mistor Jenol sábor dase bái, bái mastor aró duwá tinnúa asé. Ibá Moulana Lal Muhammod sábor bái. Toi Moulana Lal Muhammod hoó de ibá dase ki nam hoó, beci sáf sutura moloi sáb ó, sáf sutura ibá mastor ó. Ibá duniyan hásil goijjé, duwá digiri hásil goijjé. Ar moloi sáb ó en no deki talti balti goríyaré fet falon hén no. Ar mastor ó en no deki talti balti goríyaré fet falon hén no. Tóile zibá Daktor Zubair sáb, ARPH or dase ki nam hoó chairman, Arakan Rohingya Society r dase chairman ARPH or. Tóile mor bái, mor báiyain, mor koum ókkol, onoráre ekkán gura forisoi zodi no dom dóile, yián mor uore hók tái zaibou goi. Mui zanom de hísabe onoráre hotá gán buzái dom or. Híba yó honó more héddur sáf gorí no siné. Kiyólla ítara añárar bocé dhoóñr manúic, ítara uoror manúic, elómdar manúic, bocé dhoóñr manúic, ar híba decór mazé dhaktori goittó de manúic. Tóile híbar kessú cúñço sañço báiyain de siné, toi mui de asé sinóm de kiyólla mor híyot mazé uggúa, añár uggúa dhoóñr boin híyot mazé de asé hóorot diyé. Toi híyanttú yó siní, Mistor Nur Ahmod zibá asé, Mistor Jenol sábor bái, Mistor Zubair sábor bái de, baf de asé, Mistor Jenol sábor baf, Mistor Nur Ahmod sáb zibá asé, híba loi añár baf loiyaré beci dusti foriso. Héntin ó sinóm, añár boinor gór hítar góror dhaki hísabe, Mistor Zubair sábor góror dhaki hísabe, héntin ó bála gorí sinóm. Ar añára loi tará loiyaré dhake dhaikká fara. Tóile mor muhtaram báiyain, ibá nosóli dase elómdar manúic, ibá hándani manúic, ibá nosóli tuangor manúic, zibá ARPH or dase chairman, Arakan Rohingya Society r refugee r mazé zibá onorá basíyaré loiyó, boóut age boçér, macállah. Allah tobarok wa taala dase añárar Daktor Zubair sábor dase háyator mazé, rizikor mazé, sehétor mazé kúb beci borkot douk. Hár kisíma oba bola musibottí Allah tobarok wa taala hefazot rakók. Ducmonor ducmonottí, adawot gorí ar adawotottí hefazot rakók. Mor báiyain, fura koume, e añárar Mistor dase Zubair sábore dase onorá towajjo do. Fura koum dase Mistor Zubair sábore dase kena hoó age boçái do, mor báiyain. Incáallah, ibá uggúa hók maincór fua. Ibá yó hókor bútore, ibá honókiyór izzotor dabba lagai de hén nái. Ibá nize baze dhaktori goríyaré, dase ki nam hoó, héngorí nize baze soillé de uggúa manúic. Tóile mor báiyain, kissú muhálefa hotá, baár decótti dase ki nam hoó, Mistor Mohibullah sábor zamai bóle, oul toul hodún hotá hoódde, hotá híinoré onorá no fúniba. Tóile zibá dase ki nam hoó, cáiyan onorár muúntu házir asé, zibá onorár muúntu age boçér, híbar fise onorá óiyaré, keéngorí onorá dase murá bútore asé de jomaat loi miliyaré, onorá ham goríba buliyaré báfa sinta goró. Fura Ruáingga koume Mistor Zubair sábore muúntu di, murár bútore asé de hítara loi, Bangladec loiyaré, aró oinno oinno digor dec loiyaré, miliyaré, onorá hamoré age baráiba buliyaré acá gorá zar. Mor báiyain, ettefakor mazé aiyó, hámdordir mazé aiyó. Tóile ibá Mistor Jenal sábor bái, héila Moulana Lal Muhammod sábor bái, boro bái. Tóile añárar Mistor Zubair sáb, añárar Daktor Zubair sábore Onora sairó mikkátti, onora mouka gorí do, rasta kúli do, ó báiyain muhálafat no goijjó, uggúa hók lidar uçé dóile, híbare beggúne sahara dibolla, beggúne age bará dibolla kucíc goríba. Zendilla añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr leader in chief, janab Hafez Ataullah sáb, hafizahullah. Añára beggúne de asé matá tas banai loiyum, añára beggúne holizar tukra banai loiyum, añára de asé endilla beggúne de asé tawajju diyum, añára beggúne de asé dua goijjum. Nizor koumor lidarolla, nizor koumor himmotwalalla, nizor koumor bahadurolla, nizor koumor de asé imanwalalla, mor muhtaram báiyain. Toi añí acá gorí de añárar de asé ki nam hoó, Mistar Zubair sábore, onora beggúne rifujir mazé, beggúne rastare kúli diba bili, íba age buri zaibolla biliyare, héndilla Bangladesh government loiyare to taaluk goríyare, héndilla de asé ki nam hoó, murar bútoror de asé ki nam hoó, Arakan Rohingya Salvation Armyr leader in chief janab Hafez Ataullah sáb, hafizahullah, e tañí loiyare de asé ki nam hoó, rabita loiyare, zeto dilla fouji bana fore, fouji ókkol banaiyare, onora Arkanore bórfur goríbare biliyare acá gora zar, kiyólla ehón Arkanor tokaza óilde fouji. Hók lainor foujir dorkar óiye, onora fouji de asé ki nam hoó, rifujitti de asé ki nam hoó, 12 lak, 14 lak manúic asé, hénti hom az hom 1 lak de asé ki nam hoó fouji, onorattú banai diya foribó, toiyar gorí diya foribó, redi gorí foóñsai diya foribó ze. Tóile mor báiyain, biiznillah, biiznillah, añárar kamiyabi dháke, añárar azadi dháke, añára de asé ki nam hoó Allar uore tawakkul rakíyum. Incáallah, Allah tabarak wa taala muminor sáñte Allar modotor wada, muminor sáñte Allar nusrot, muminor sáñte Allah tabarak wa taala de asé háirat de borkot raikké. Tóile añára mumin Arkanor, alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar razi, añárare Arkanottú Mog Borma terrorist ókkole fura feli no fare mor báiyain. Allah tabarak wa taala añárar nusrot goijjé, pak jamaat uggúa diyé, añárare en uggúa imanwala, himmotwala lidar uggúa diyé, alhamdulillah. Allah tabarak wa taala añárare gaifottí nusrot goijjé de mor báiyain. Añára beggúne tawajju di, añára beggúne de asé husne suluk rakí, añára beggúne de asé ki nam hoó, akhlakore zahir gorí mor muhtaram báiyain. Añára de asé honóttomma muhálafat no goijjum, honóttomma beyadobi no goijjum, honóttomma de dilor mazé hásod bohós no rakíyum mor báiyain. Hókkani, robbani lidar ókkolore añára mumika age barái diyum, mor báiyain, toi añárar kamiyabi, toi añárar izzot, toi añárar cánti, mor báiyain, toi añárar koumor hefazot óibo, din Islamor hefazot óibo, añárar zobin añárar átor mazé Allaye añárar théngor tola aní dibo, mor muhtaram báiyain. Eddur óile onora buijjó bili añí acá gorir. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.